Oke, ini kan dari Sengkang ya. Ini ada namanya Park Connector Network. Park Connector Network. Dan ini bisa keliling Singapura ya. Bisa. Nggak putus ya. Enggak. Mungkin ada beberapa ya Putus, kali ya. harus lewat pedestrian. Jadi bukan putus sih temennya. Dia tetap nyambung, tetap akses semua ya. Iya. Oke. Ya, aku pernah di Bisan, apa namanya, Bisa Amokyo Park. yang park susah banget itu namanya. Terus juga dari stadium sampai Marina Bay. lebih lagi kemarin sampai Great Goa City. Terus baru naik. Terus nyambung. Nyambung ya, benar. Nyambung. Dan nyaman banget. Dan di Sekraki sama Riverside kan selalu banyak kolong yang itu kalau Jakarta tuh kayak Depas itu. yes, itu bagus banget. Nah, ya ini lebarnya 2 meter nih ya, untuk nyaman banget untuk kursi roda dan sepeda. Nih. Kemarin aku ke Punggol itu belum ada kayak gini ya. Ada, ini kan yang ada Punggol. Oh ya? Oh ya. Mungkin nggak tahu ya nih. Saya semua lewat pedestrian biasa. Oh enggak, ini ada Punggol, namanya Punggol, ada Punggol Waterway. Jadi semua itu di pinggir kali, di pinggir ini danau gitu. Ya mungkin aku nggak tahu ya. Oke. Saya selalu, karena makanya harus ada teman seperti ini. Kan kalau saya selalu lewat pedestrian situ. Nggak tahu kalau dalamnya ya ternyata semua terhubung. Dan yang aku bikin semakin jealous itu rapi, bersih, ya kan? Dan ini aman ya malam-malam. Aman banget. Oke. Malah ini lebih enak buat jalan karena kan adem kan. Ya sih, tapi benar-benar aman ya. Aman, benar-benar aman. Nggak bakal gangguin. Oh ya, karena itu juga ada lampu-lampu kan, jadi nggak gelap itu terang. Ya. Wah, nyaman kan?